Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба имшира аҽны ашәҭшьыҵәрақәа рыманы уи анышә дахьамадоу Амҳаџьырра рымҩаду ашҟа инеит Аԥсны Ахадара, Жәлар Реизара адепутатцәа, ақалақь аиҳабыра, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа Реидгылеи Ассоциациеи рхаҭарнакцәа, иара убас Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи ашкол аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи. Насыԥ змоу жәларуп Баграт иҩызцәа, апоетцәа. Ашәышықәса иналыԥхан, ҳпоезиа, адунеитә литература аҩаӡараҿы иназгаз, аԥсуа жәлар, аԥсуа милаҭ ркультура, рдоуҳа адунеи иахыҵәартә иҟазҵаз, иҩымҭа «Ацынҵәарах» мацараз ахьынӡанаӡо уи аҩаӡара, уи Аԥсны аҳәаақәа еиҵнахит. Ҳҭоурых адунеи иадырыртә иҟазҵаз ашәҟәыҩҩы, сгәы иаанагоит, макьана ихә инагӡаны алагала иҟаиҵаз ахәшьара иахәҭоу амоуӡац ҳәа. Аамҭа цацыԥхьаӡа еиҳагьы иаҳзааигәахоит Баграт Шьынқәба ипоезиа. Уи абиԥарала еиҵаиааӡеит абаҩхатәра змоу зырҿиараҿы апоет ду идирбаз аҳаракыра аҟынӡа инеихьоу аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, апоетцәа. Баграт Шьынқәба ипоезиа ҳаԥсуа литература иреиҳаӡоу аҳаракырахь иханагалеит ҳпоезиа, избанзар уи ирҿиамҭақәа зегьы поезиоума, прозоума, дарбан иаԥхьазаалакгьы, дарбан милаҭзаалакгьы зегьы рзыҳәаны иҵаулоуп, иԥшӡоуп, ихаауп. Уи аԥсуа бызшәа аҟанаҵы, Аԥсны аԥсшәа ақәыҩуанаҵы, ахааназы ҳажәлар рҿы иаанхоит. Баграт Шьынқәба поетк иаҳасаб алагьы, уаажәларратә усуҩык иаҳасаб алагьы, ус уаҩԥс дук иаҳасаб алагьы ахааназы ҳәа ҳлитератураҿы, ҳаԥсуараҿы уаҵәтәи ҳамш азы дкаҷҷа-каҷҷо ҳажәҩан дкыдуп. Зыԥхьареи згәынкылареи мариоу, формала еихышәшәо иҩу апоет иажәеинраалақәа еиҳарак иԥсадгьыл иамоу аԥсабара аԥшӡара дазышәаҳәоит, асахьақәа ҭихуеит. Баграт ипоезиа ԥсра зқәым аԥсуа классикатә поезиа аҩаӡараҿы инаганы, ҳаԥсуа бызшәа ахаареи аԥшӡареи аҵаулареи, ҳаԥсуа бызшәа иамоу афилософиеи, уи иаҵоу агармониеи ҳажәлар наунагӡа ибаҟаны ирзынзыжьыз дреиуоуп. Уиԥхьацыԥхьаӡа иубоит ахаан азыҳәаны иара иаанижьыз аԥсуа поезиа аклассикатә форма, аԥсуа поезиа ахьыршәыгәра, иара иҩаӡара даҽаӡәы ашьҭыхра шилымшо. Арҿиаҩы иԥсҭазаара аҵыхәтәанынӡа гәацԥыҳәара дула аус иуан, ирҿиаратә гәҭакқәагьы рацәаӡан. Уи ихьӡ ахаангьы ҳаԥсуа поезиаҿы инхоит, ҳаԥсуа литератураҿы инхоит, дарбанызаалакгьы иахьа ииуа, есииуа ирыциуеит ихьӡ-иԥша, избанзар урҭ уи дмилаҭтә поет дуӡӡоуп, уи иҩызцәа поетцәа шәышықәса рахь зныкоуп ианиуа. Ишәгәаламшәо, уи ицәаҳәақәа: зшоурахь шәаашәаз, уи дпоетым, аԥшқа иԥхыӡ еиԥш наҟ дымҩасуеит. Ахаангьы имҩасран иҟаӡам поет Баграт ипоезиа, уи ҳара ҳмилаҭ хдырра аҟанаҵ, ҳбызшәа аҟанаҵы, ҳара ҳаҟанаҵы иҳацзаауеит. Ҳмилаҭтә литература ашьақәгылара ианаҿыз апериод инаркны иара дырхьажәаны даҵагылан ԥҵамҭа лыԥшаахлагьы ирбеион. Фаина Матуаԥҳа, Рамо Камкиа, Абаза ТВ.